To show you Solomon's capacity and capability, he went and married 300 women and 700 concubines and keep them in one house by supernatural capacity. The women never quarrel. They live together in peace. Solomon used supernatural capacity to subdue 1,000 women. You, you marry only one, you are sleeping in the garage. You marry only one wife, you are sleeping in the parlor. You are sleeping in the parlor because of one woman. Every day they touch you, "This is my wife, she will kill me." My friend, you need deliverance. Am I talking to somebody here? You need supernatural capacity. Am I talking to somebody here? Yes. Solo by supernatural capacity control 1,000. Hello guys, una welcome back again to this YouTube channel. Una don already know as e dey go here, as e dey hot, I dey come drop am sharp sharp. My people, no be small thing o. Una don already know as e dey go here. In case today na your first time here, abeg make you no fail to subscribe or no fail to hit on that bell so that anytime we take drop any new update, you go be among the first person wey go receive the notification. My people, this very update wey I carry come so, some of these Nigeria pastors, sometimes dem sabi dey preach Bible, according to Apostle Johnson Suleman. Una know say get one period when that man take come out, una know say sabi brag well well. He say preach from Genesis to Revelation. No, he say don read Genesis to Revelation. I believe say many of una dey aware of that news when e take trend the period. According to this apostle now, make una no follow him mouth o. You understand? Dey let us dey know now say Solomon marry 10,000 wife, he marry 100 wife, he get 50 concubines. Na lie. Even way back now, see say men go marry three to four wives, then they fit dey survive am, you understand? Based on that, way back, una know say na olden days life now. Everything, life never just civilized like this. Phone never dey, you understand? Even television that time, baba never dey. Now, now, only one man, you go marry even two wife, you are a goner. Na only all those celebrity dey favour. You know, I know say celebrity, dem dey move from one place to, they move from pillar to post, dem no dey stay one place, you understand? Say you wey no be celebrity, common person, you wan go marry how many wives? You wan go use body take compare Solomon for Bible? My brother, uncle, brother, your own don finish. Your own don your finish. You understand? No go follow wetin this pastor talk o. In case you be member now, you say, my pastor talk am that day, Solomon marry how many wife? Make me too still go marry many wife now. You understand? Una know say this day no be to marry o. You fit take care of am. You fit feed am, feed pikin. If pikin don dey come, you fit pay school fees. You fit pay school fees. When I mean proper care, you know, dey see the way you both dey take care of pikin and wife. Well, make e no be like say I too waste una time. I go leave una with this full video. Make una watch am. While I go see una for the ending of this video. To show you Solomon's capacity and capability, he went and married 300 women and 700 concubines and keep them in one house by supernatural capacity. The women never quarrel. They live together in peace. Solomon used supernatural capacity to subdue 1,000 women. You, you marry only one, you are sleeping in the garage. You marry only one wife, you are sleeping in the parlor. You are sleeping in the parlor because of one woman. Every day they touch you, "This is my wife, she will kill me." My friend, you need deliverance. Am I talking to somebody here? You need supernatural capacity. Am I talking to somebody here? Yes. Solo by supernatural capacity control 1,000 women. Never did you hear them quarrel. Neither did you hear their sons fight. See how David children are fighting. Solo's children are at peace. The children were coming out like agric fowl. Solomon used capacity to control them. Some of the children, he doesn't even know them. One will come say, "Good morning, Daddy." He say, "Which mama born you?" He say, "My mother is the queen of the Midian." He say, "Oh, my son, my son, what do you want?" Solo was so blessed because heaven tempered with his ability and divinity took over his ability. So he discharged his responsibility with a touch of distinction. Today I prophesy, something heavier than you is coming on you. Amen. Something bigger than you is coming on you. So guys, I also now watch that full video. No be small thing. If you enjoy the video, abeg no fail to drop your comment for the comment section. You understand? Because through your comment, I go take know wetin be your opinion for here. As I fair advice una, if you be member for that church or you come across this video, no say I see one apostle that day. Na so he talk say, and wetin this pastor talk when he heavy me say, he say make him members pray to carry wetin heavy pass them or so, you understand? Just try what una don already watch the full video anyway. Okay, if somebody come carry wetin heavy pass am, how that kind person wan take survive for life? I no know whether una pick that point for this video. He say him pray for him members, make dem carry wetin heavy pass them. As for me, Uromi pikin, me, I no pray to carry load wey heavy pass me o, because nobody dey pray to carry overload. Even agbegi when he carry overload, for those of una wey be say una grow up for Nigeria, for village, all those community, una know say when agbegi don carry overload, he go dey, una know as they dey waka na, he come dey waka. So guys, no be small thing o. This other update, and dey come the way from Ghana. E dey come from one 17 years old boy, my people. If una see wetin this small boy dey do, 17 years old. I come across this video now, I say, God, na Europe na this kind small boy suppose for grow up, no be for Africa. You understand? If you see wetin this small boy, if una see vision, if una see this small boy dream, my people, if una see dream, man, this small boy dey build electric bicycle and electric cars for disability people, people wey be like say, man, dem no dey fit dey waka. Una know say all these kind of people wey be like say, man, dem dey disabled, as in dem no dey fit waka for Nigeria. Some no dey see, some no get one leg, some get one hand, you understand? Some no even get one leg at all. All these people, dem be winch for Africa. Una know say Africa, our mentality dey very, very local. You understand? People wey be like say dem no complete for Africa, believe me, na dem be winch. You understand? We don already get that mentality. Whereas people wey be like say, man, dem no complete, all those young come, you understand? Some na even ibe, you understand? Some no dey even dey well. Na all those people na government value pass human being wey be like say, man, dem dey okay. But for Africa, na dem be witches and wizards. In fact, na dem be the people wey be like say, man, dem dey disturb Nigeria, wey make the whole of Africa no fit grow. No be just Africa, most especially Nigeria. If una see this small boy vision, if una see e dream, my people, well, may no be like say I too waste una time. Make I leave una with this very video. Make una watch am. My advice to Nigeria government, sorry, to Ghanaian government, make dem try sponsor this small boy, because according to the small boy, he say he need money to take further in education, and he need sponsor for this thing wey e be like say, man, he dey do. So guys, make una watch this video. While I go see una for the ending of this video. I decided to build electric motorbike that will help disabled people whenever they are going somewhere. You don't need your legs to do something, or you just have to on it and it will take you to wherever you want to go. My name is Samuel Agbaje and I'm a 17-year-old boy. Just complete my JSS 3. The motor I use to make the electric motorbike is, the volt is 12 volts, and the solar panel is also 12 volts, and also the battery is also 12 volts. It lasts for about 5 hours or so because of the solar panel. So it can run about 20 miles. This is the power button that control the bike, and this is the controller for the music. This is my bell to signal people when I'm on the road. This is my brake, and this is a slot for charging, charged by electricity when I don't want to use the solar panel to charge. And this is the switch for backlight and the front light. And this is the media player. You can use pen drive to play or SD card. And this is my backlight. And this is the solar panel used to charge the main battery. The motorbike took me about 2 months to build it, and the electric tricycle also took me about 6 months to build it. I spent about 300 Ghana cedi to complete the motorcycle. I used wood because that was the available material. I want to build more of it, this electric bike, to distribute to disabled people, but I don't have the money. I need the financial support with education and the material that I will use. Right now, my scooter, it has one speed, but I'm now on another project to build the one that will offer you with a gear, and you can increase the speed, and you can also go reverse. Even though my electric motor is made with wood, but it can carry two people or someone who is bigger than me. It's very strong. I love science, and anytime the science lesson ends, I'll go and take my notes and revise it to able to make something. Now I'm planning to build electric car that also run on a solar panel and also a motor. So guys, I hope say una watch that full video. Abeg make una help me share out this video because e good make be say make if we see good thing, make we always dey carry am as news and make we always dey share am out. You understand? Because these days the power of social media, e pass as e even pass president o, e pass kings o, e pass governors, senators own, because the power of social media these days. Make una share out this video. Make the government of Ghana, make dem try help this our brother, this small boy, because na very young guy wey be say, man, e get bright future, e get good vision for e people. You understand? Imagine now, the government of Ghana come really decide to pick this small boy comot for street now. Dem go sponsor am for school, sponsor am for university, you understand? Sponsor am for this eviction. This boy go go far. You understand? Dem go even send am come abroad here, make e come study. You understand? Because I watch this video, guys. Ah, I watch this video. I was, as in, I was quite okay. You understand? The video was awesome. I don't know the word wey I wan use again. You understand? Well, make e no be like say, man, I too talk or I too waste una time, because other update dey here wey be like say, man, we need to drop once again. In case today na the first time wey you dey come across this YouTube channel, abeg make you help me subscribe, hit on that notification bell, so that anytime be like say, man, we take drop any new update, you go be among the first person wey go receive the notification. No fail to drop your comment o, because your comment dey very, very important. Now I go take know wetin be your opinion. Ehen. So guys, I go see you now for the next update coming up soon. Respect, one love, guys.